Shalom. Teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ March ha pa 24 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, lawˇ nyi htaꞈ ga peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui co ha caˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 116 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 1 leh 2 hpehꞈ ve yoˬ. 116 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 1 leh 2. Ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ pawˆ le le, ngaˬ kuˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ laˇ ve yoˬ. Na chehˇ ve yoˬ. James Lee tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ miˉ hkanˍ suh yawˇ hk'aˇ yawˇ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma suh ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma suh ve pa taw leh, chaw suh bon lawˬ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, chaw tuˬ kuiˬ lo laˬ laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ piˇ ve htawˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ laˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ceh tiˉ yawˇ ve awˬ miˇ ma suh ve tuˬ kuiˬ lo pawehˇ htaꞈ g'a te taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, ponˬ laˬ ve ngaˇ ha pa hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ ve yawˇ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ aˉ ve yaˇ miˇ ehˉ Shaˍ liˍ liˍ kaꞈ teˇ pawˆ aˬ miˍ toꞈ ve aꞈ te leh suh sheˍ ve yoˬ. Aˬ miˍ chiˆ pehˍ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ geh lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, yawˇ haꞈ ve yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ maˇ cawˬ, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma kaꞈ maˇ cawˬ htaˇ, yawˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ pon awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh yawˇ hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve yaˇ miˇ Shaˍ liˍ liˍ Sunday school shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ kuiˬ lo henˇ taˉ ve cuˇ yehˬ lo k'ai leh ca tanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, chi ve htaꞈ yehˇ leh yaˇ miˇ Shaˍ liˍ liˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ bvuhꞈ nehˉ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ taˉ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ awˬ to yawˇ hk'aˇ yawˇ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Yawˇ suh taˍ ve awˬ suh kuˇ ve poˆ tehˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ha k'oˆ teˇ maˬ g'a mawˬ ve ceˇ. Yawˇ ve yaˇ miˇ sawehˇ taˍ ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ sawehˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ nyi sha ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ suh k'o ngaˬ geh teˇ geh ngaˬ yaˇ miˇ sawehˇ taˍ ve awˬ ha chi ngaˬ geh teˇ geh tuˍ hpfuh hk'aw lo keu laˇ sheˍ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve law tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a hpaˆ g'a vuiˇ daꞈ ve chaw, vuiˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ-e ve chaw teˇ hpaˍ chi nyi ma dawˇ-i gaˇ-i ve, nyi ma shoꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to, a shu yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh ve tiˇ pehˍ ve kaꞈ te puiˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi pon teˇ nyi g'a caˇ tuˬ g'a dawˬ tuˬ, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ pon ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh dawˇ nyi k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ a yiˇ maˇ teh, shaˍ tiꞈ kaꞈ maˇ taˍ heuˆ ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ tiˉ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh tcuhˉ tcuhˉ miˇ miˇ te leh g'aꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo nyi ma i chehˇ ve, nyi ma ce chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ loˍ ve chaw hk'aˬ ma ma cawˬ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ teh leh, baˬ taˉ-oˬ leh naˍ ngaˬ hui ca k'awꞈ dawˇ a nyi k'o, yaꞈ sheh James Lee g'a hpuˇ taˉ ve hk'e le ve awˬ lawn, yaꞈ nyi ngaˬ geh cawˬ kaꞈ cawˬ puiˉ tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma dawˇ i gaˇ i htaˇ, nyi ma huiˍ htaˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ, nyi ma nyiˉ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ ve yoˬ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 116 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ pawˆ le, G'uiˬsha kuˬ ve teˇ pawˆ le hoꞈ laˇ ve ceˇ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ pawˆ le, G'uiˬsha na yuˬ laˇ chehˇ ve ceˇ. Hk'aˬ htaˆ lawˬ kaꞈ chi htaˆ ngaˬ hui hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn Chiˇ mvuh bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a yiˇ maˇ taˍ leh a yiˇ maˇ teh leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve kuˬ hkawˇ htaꞈ maˇ kaˇ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 11 te leh 34 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo bon ca maˍ toˇ e ve Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo neˇ geh ve mawˇ puiˉ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ neˇ g'aꞈ tawˆ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ te leh, neˇ htaꞈ cuˇ leh te caˇ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi ca hkawehˉ ca beu ca hk'aiˉ ve awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ hpeh yuˬ leh, jawꞈ hpehˇ leh htawnˍ hk'aw keu taˍ ve yoˬ. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shehˍ k'aw hkui ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha geh bon leh bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui miˬ hiˆ la ve pa taw, htawnˍ yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ paˆ peu-eˬ ve yoˬ. Htawnˍ awˬ hoˉ chi htawnˍ yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ paˆ peuˬ ve pa taw leh, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpawˇ tawˆ e peuˬ hehˉ. Htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpawˇ tawˆ e k'o leh, yawˇ lehˬ suh ve chaw hk'a shuˍ yoˬ. Chi pa taw, shu tiˇ pehˍ laˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tiˇ pehˍ a yoˬ k'oˆ leh, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ, nyi ma luˬ jaˇ ve hk'aw tiˇ pehˍ a tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ g'uiˬ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ to nawˬ teˇ chiˉ taˇ te, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chehˇ a ve teˇ kaˬ kaꞈ maˇ k'ai tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, htawnˍ awˬ hoˉ chi kaꞈ kawˆ jaˇ ve, anˇ kaꞈ anˇ jaˇ ve. Chi pa taw Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo boˆ taˍ leh lawˬ hkawˉ piˇ ve, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve, htawnˍ hoˉ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a g'aw tuˬ ve hk'a shuˍ, awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˇ jaw tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a yeˇ taˍ cawˇ ve, a yeˇ teh cawˇ ve, ngaˬ hui na chehˇ cawˇ ve awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nyi ma tuꞈ hkanˍ leh hk'anˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, ha k'aˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo na piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ yawˇ haˍ kuiˬ hto maˍ laˇ ve, yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui aꞈ nyi ma hk'aw cawˬ ve ca hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na piˇ ve k'oˆ ve chaw nawˬ ve awˬ yanˇ g'a piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te kiˍ jaˇ, kanˉ te mawˇ jaˇ ve aꞈ pa taw, oˇ hk'e ve hkawˇ htaꞈ na ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ htaˇ, oˇ teˇ g'aˇ k'o nyi ma hk'aw g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu aꞈ maˇ hto piˇ a k'o, nyi ma hk'aw hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ ve, awˬ leh meuˇ k'o a shu yawˇ hk'aw k'awꞈ peˍ nyiˉ suh ve, a shu yawˇ hk'aw yehˬ lonˉ pawˆ ce suh ve, a shu yawˇ hk'aw naˆ bawˆ pehˍ ve, a shu yawˇ hk'aw naˆ tsuhˇ dawˬ leh suh ve k'oˆ ve chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, yawˇ hui nyi ma hk'aw hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca hto piˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ e leh, yawˇ awˬ to hk'aw lo cawˬ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ tawꞈ ma chi htaꞈ hpeꞈ baˬ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e nyi ma awˬ hk'aw lo hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ leh, nyi ma nyiˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve hk'aˇ hkawˇ, maˇ hkawˇ k'o yeˬ hpawehˇ ve naˉ nyi ma hk'aw g'a hkanˍ caˇ ve, g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ na piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw a shu yawˇ ve kanˉ tiˉ moˇ chehˇ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 31 37 hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve kanˉ tiˉ moˇ chehˇ ve paw hkuˇ lonˉ, a shu yawˇ ve kanˉ tiˉ kiˍ chehˇ ve Leˍviˆ chaw hui teˇ hpaˍ chi, yaꞈ k'aw jaˇ lo chaw hk'awˇ dawˆ teh taˍ leh hk'anˇ chehˇ ve, te leh hk'anˇ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ kaꞈ mawˬ kaꞈ maˇ ga piˇ aˉ leh jaw hpaweh ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, a shu yawˇ ve kanˉ tiˉ moˇ leh a shu yawˇ ve kanˉ tiˉ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ maˇ kaˇ maˇ ga piˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ k'aw a ve chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nyi ma tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ leh, yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ, ca hto maˍ laˇ ve k'o, ha k'aˉ ve nyi ma sheˍ, haꞈ pehnˇ ve mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ te leh, hk'a dehꞈ mui na leh, hk'a dehꞈ yawˇ geh teˇ geh hkanˍ yuˬ hkanˍ caˇ piˇ k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve awˬ vuiˬ chi lawˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, oˇ hk'e le ve chaw awˬ pon awˬ yanˇ piˇ puiˉ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, nyi ma ce ve, nyi ma hk'aw nyiˉ jaˇ ve, nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve, chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ chi ponˬ k'ai tuˬ chi ngaˬ hui te piˇ tuˬ loˍ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ lehˬ, po htoˇ htawnˍ yaˇ hpaw-e ponˬ, ngaˬ lehˬ shu tiˇ pehˍ laˇ tuˬ ve yoˬ, ciˍ yaꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ, fawˉ mehˍ laˇ tuˬ maˇ hkanˍ gaˇ. Chi pa taw ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tiˇ pehˍ a yoˬ k'oˆ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ ma ma cawˬ tuˬ le. Oˇ hk'e le ve chaw htaꞈ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ maˇ tiˇ pehˍ. A shu yawˇ awˬ to maˇ hkanˍ suh tcuh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ a leh, htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ piˇ a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ i gaˇ i leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi ve oˇ kaˬ lo k'awꞈ ponˬ chiˇ veu leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha tuˬ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn hto piˇ tuˬ chi cawˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ pfuhˇ maˇ g'aˇ taˆ maˇ g'aˇ laˇ k'o, peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ca ve, awˬ leh meuˇ g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh, chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ te ve bon yaˇ ca te la ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ teuꞈ-oˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw naˍ laˇ k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ a laˇ k'o, g'a mawˇ nyi ve, liꞈ paw hkuˇ g'a k'oˆ piˇ leh g'a paˉ kehˬ ve laiˉ ceuˬ te ve, le, g'aˆ g'a piˇ ve, vaꞈ g'a piˇ ve, chi ve g'a piˇ ve, oˇ ve g'a piˇ ve, oˇ gaˇ ve neˇ aꞈ g'a tanˇ ve naˉ, g'a tuˉ tanˇ ve chi teˇ hpaˍ ca te leh maˇ taˍ-oˬ ve, ca te leh kaꞈ maˇ g'aˇ-oˬ ve, Chi pa taw te tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ baˬ leh ponˬ laˇ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh, chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ loꞈ e sha jaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, yawˇ g'aˇ va kuiˬ g'aˇ peu kuiˬ ca chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ g'aˇ peu kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw tiˇ pehˍ a yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn g'a kaˇ htaˇ, yawˇ g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ g'a e ve pa taw, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve hk'e le, chi hk'e nyi ma ce chehˇ ve, nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˇ hpehꞈ chehˇ ve, nyi ma nyiˉ chehˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve, g'aˇ va kuiˬ ca chehˇ ve chaw htaꞈ g'aˇ va kuiˬ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve leh, awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve naˍ paw chi shu loˍ ve, shu kuˬ ve, shu hk'anˇ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ puiˉ ve naˍ paw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, G'uiˬsha ve naˍ paw kaꞈ ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve pa taw ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ bon lawˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ na yuˬ ve ceˇ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ pawˆ le ngaˬ kuˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ. Hk'aˬ htaˆ kuˬ hk'aˬ htaˆ loˍ k'o chi htaˆ kuˬ ve, taˇ hkuiˇ htaˇ laˇ, taˇ vaˇ htaˇ laˇ, kanˉ maˇ jaˇ htaˇ laˇ, liꞈ zuhꞈ teˇ miˬ nawˇ htaˇ laˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ kuˬ k'o, ngaˬ hui kuˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ laˇ chehˇ ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chaw chi ma k'awˇ ma cawˬ ve hk'a biˇ ve chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve hkawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha na chehˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve awˬ meh kuˬ leh lawˬ hkawˉ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ ngaˬ hui laꞈ sheh chiˇ leh le, ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o leh myaˇ-oˬ ve surrender piˇ ve, ngaˬ laꞈ sheh chiˇ ve yoˬ, ngaˬ hkui tcuhˉ teh ve yoˬ, ngaˬ te maˇ g'a-o ve yoˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve k'oˆ piˇ kuiˬ k'aw jaw kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, 1 Peˍtruˆ 5:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ hui k'oˆ piˇ kuiˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hto piˇ kuiˬ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hto piˇ tuˬ ve, ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o yeˬ hpawˇ ve naˉ ne, ngaˬ nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˇ hto maˍ piˇ kuiˬ awˬ ti teˇ ti cawˬ ve a shu le. G'uiˬsha geh ceh tiˉ hpehꞈ ve, hk'a peu-eˬ nawˬ k'oˆ piˇ hpehꞈ ve, ngaˬ te maˇ g'a-o ve yoˬ, ngaˬ te yaꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ tanˬ leh, nawˬ maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ ve yoˬ, chaw yaˇ ngaˬ htaꞈ maˇ te laˇ law k'oˆ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo kehˬ ngaˬ hui k'oˆ piˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 55:22 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve hkui paˇ lo, hkui sheh g'uˇ suhˍ lo teh piˇ-a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve, ngaˬ hui geh lo yuˬ veu laˇ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te yaꞈ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve maˇ biˇ kuiˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve chaꞈ chiˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ teh piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chi ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve, chi ve taˇ tehꞈ oˇ ve yuˬ k'oꞈ-e, chi ve ceh tehꞈ oˇ ve ceh yuˬ k'oꞈ-e, G'uiˬsha maˇ k'oˆ. Ngaˬ hui hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ na yuˬ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ la tuˬ ve le, aˬ htoꞈ ma lawˬ la tuˬ ve le, aˬ htoꞈ ma hkawˉ la tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ naˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yaꞈ G'uiˬsha na chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ G'uiˬsha hto piˇ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yehˬ law k'a law g'a hpuˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ caˉ daꞈ leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ shoˍ shaꞈ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve peuˬ liˇ taˆ le ve awˬ ceuˬ leh, shu hk'aiˉ laˇ ve, shu beu laˇ ve, leh chaw geh tawˆ maw maˇ gaˬ lawꞈ lawꞈ te laˇ ve, kanˉ maˇ cawˬ e tuˬ te laˇ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha hto piˇ, ngaˬ hui ve hkawˇ G'uiˬsha na chehˇ ve, nawˬ ve lawˬ hkawˉ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha na ve hk'e, nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha geh cawˬ ve, chi hk'e taw taw ngaˬ hui ve hkawˇ htaꞈ na laˇ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ tuˬ taˇ leunˇ mehˍ. James Lee lehˬ, yawˇ miˇ ma suh ve chaw ca kuˬ piˇ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ maˇ laˬ. Yawˇ yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ k'awꞈ suh leh yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ tiˇ pehˍ taˉ ve hpehꞈ ve chaw, na piˇ ve chaw maˇ cawˬ leh G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ yawˇ hk'a lehˬ maˇ g'aˇ va ve pa taw hpehꞈ la ve htawˇ, ngaˬ hui awˬ oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tcuh leh, ngaˬ hui hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ na laˇ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, aˬ htoꞈ ma kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehˆ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ, naˬ beuˬ naˬ haiˬ teˇ hpaˍ, neˇ haiˬ canˇ paˍ teˇ hpaˍ, chaw hk'awˇ chaw naˆ, chaw haiˬ chaw meuꞈ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw g'a ponˬ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve kuˬ hkawˇ, ngaˬ hui ve hk'anˇ hkawˇ, ngaˬ hui ve lawˬ hkawˉ hkawˇ, ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ laˇ chehˇ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ nyi maˇ ga laˇ leh, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh bon lawˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ ve hk'e le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve co co taiˍ taiˍ g'aˇ va kuiˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ tuˬ awˬ pon nyi ma hk'aw maˇ dawˇ i leh awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve htaꞈ taˍ leh mehˆ meuˇ naꞈ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˆ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve kanˉ te ve a shaꞈ hu ve kanˉ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. A shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ca chehˇ ve leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ leh naˬ gu chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ lawn pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn pa taw maˇ k'oˆ, hpu shi ca ve kanˉ awˬ lawn, sho k'ai ve awˬ lawn, shu hk'aiˉ shu beu laˇ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw maˇ dawˇ sha maˇ ha lehˬ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ leh, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ veuꞈ deh leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ gaˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhˬ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ chi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi loˍ ve awˬ bon htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ puiˉ ve, g'a veuꞈ g'a deh puiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a shaˉ kuiˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca henˇ chehˇ joˬ chehˇ ve awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh ga laˇ sheˍ. K'oˆ haˍ yaw haˍ maˍ haˍ shehˆ haˍ chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˇ k'o teˇ g'aˇ le le htaꞈ uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ tuˬ naˍ maˇ mawˬ maˇ shiˍ htawˇ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ